Hello friends, norok nai tongo Energetic Tiprasa YouTube channel. Hwnkhe tini video kwtalo jotono norokno ang lamsogo. Tini ang kaisa microvascular complication of diabetes mellitus, mane kebni jodi diabetes tongo hwnkha hwnkhe ba sugar tongo hwnkha hwnkhe bini tam tamo microvascular complication wngwi man, obono twi norok bai ang discuss khainai. Hwnkhe nai tongdi tini video no paithak jora choya karwi, norokni jodi diabetes tongwi tongo hwnkha hwnkhe othoba norokni family o kebo diabetes tongo hwnkha hwnkhe. Hwnkhe diabetes tongo hwnkha hwnkhe basically chwng chini sorini tinta porikha khaina nango. Mo kaisa wngkha mokol porikha, mokolni fundus examination. Number 2 wngkha chini kidney ni porikha, kidney porikha ma khainai chwng, KFT, kidney function test, plus tei kaisa wngkha nerve, chini nerve ni study othoba nerve conduction study. Tangwi o tinta test khainani belai kheno important hwnkha hwnkhe diabetes ni tinta mane microvascular complication tongo ta. Tam tamo hwnkhe kaisa hwnkhe diabetic retinopathy, number 2 wngkha diabetic nephropathy, number 4 wngkha diabetic neuropathy. O tintani bising most common wngkha diabetic retinopathy. Hwnkhe diabetic retinopathy tamo hwnkha hwnkhe kebni jodi onek kolok somoi romwi sugar tongo hwnkha hwnkhe plus bini sugar uncontrol hwnkha hwnkhe bini mokolni je retina tongmani retina damage wngwi thango. Retina damage wngwi thango hwnkhe tamo diabetic retinopathy, jeta one of the most common complication of, mane microvascular complication of diabetes mellitus, diabetic retinopathy. Amo wngkha hwnkhe patient ni mokolo nainani osubida wngwi thangnai. Bini tam tam osubida wngnai hwnkhe bini vision blurred wngnai, blurred vision, mane japsa nuknai, tarpore black spot, kosom kosom dak tongma hai nuknai bo bini mokol bai, black spot nuknai, jodi kun jaga naisikha hwnkha hwnkhe, kun somoi double vision wngmano, mane vision rok kaisa manwi no kainwi rok nuknai, tei plus mane color blindness wngmano, mane color rok siniya wngmano, kwchak color, green color basically siniya wngwi mano. Hwnkhe mokolni onek somoyo total power loss wngwi thango, mane pura mokol nukya wngwi thangmano. Hwnkhe omo kaisa belai kheno important mane microvascular complication diabetes mellitus ni, amo wngkha diabetic retinopathy. Hwnkhe diabetic retinopathy no tore tong kwrwi saimanna bagwi chwng every 6 month othoba every year mane mokolni examination khaikhe belai kheno important. Mokolni fundus examination othoba nini retinography othoba OCT, optical coherence tomography, amtwi test khaimani bisingtwi chwng chini retina othoba fundus no examine khaijagwi naimano ta, jate chwng ulo complication wngwi chini mokol nukya wngna thana theke nijino prevent khaina bagwi. Hwnkhe mo diabetic retinopathy belai kheno kaisa most common complication, mane microvascular complication diabetes ni. Erpore number 2 wngkha nephropathy. Abo kuno sugar patient jodi long term o bini uncontrolled sugar hwnkha hwnkhe plus diabetes tongwi tongo hwnkha hwnkhe bini kidney effect mano. Kidney effect khe tamo wngnai, bini basically pedal edema wngo, mane yakung phuli thanai, tarpore o je mokol tola charidige mokol rok bo phuli thanai, mwkhang bo phuli thanai, facial puffiness, mwkhang phuli thanai, yakung rok phuli thanai, pedal edema wngnai. Hwnkhe omo kaisa mane symptoms wngmano jodi kebni sugar ni bagwi mane diabetic nephropathy kidney rok wngkha hwnkhe. Omo sara bo tamo wngman jodi diabetic nephropathy wngkha hwnkhe suddenly pressure bari thangmano patient ni, je agi pressure kwrwi tabo suddenly pressure bari thangmano, othoba agi pressure tongmani but control o tongmani but tabo suddenly pressure uncontrol wngwi thangkha. Hwnkhe omo hwnkhe bo diabetic nephropathy ni kaisa symptoms wngwi mano. Tai patient ni basically mai chana muchungya, kwbana muchungo, decrease appetite, nausea, vomiting amorok to tongo tongo, jodi kebni diabetic nephropathy wngo hwnkhe. Hwnkhe diabetic nephropathy no diagnosis khaina bagwi chwng patient ni kidney test ma khainai, kidney function test, tarpore bini chwng 24 hour urine protein ma nainai, 24 hour ni swtwi-o bwswk gram mane bini swtwi-o protein ongkharwi tong, amono ma nainai. Hwnkhe amo tabuk chwng 24 hour urine protein test khaikha hwnkha hwnkhe jodi protein more than 3 gram per deciliter tongo hwnkha hwnkhe aphuru diabetic nephropathy wngkha hwnwi suspect khlai mano ba sai mano ta. Aphuru khe chwng bini treatment khaina nangnai. Next wngkha diabetic neuropathy. Diabetic neuropathy tamo hwnkha hwnkhe omo same kokno, jodi kebni uncontrolled sugar onek kolok somoi romwi tongwi tongo hwnkhe bini nerve rok involve wngo, basically yakni, yakungni nerve rok jeta nerve tongmani amo involve wngo ta. Hwnkhe nerve damage wngmani bagwi tamo bini sorio abnormal sensation wngo, mane jemon tingling sensation, yak rogo yakung rogo tingling jin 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 hai ma tongo, bormai hai wngo, othoba kun somoyo khe loss of sensation wngwi thango, mane kun manwi nang phano saimanya wngwi thango. Jemon tabuk yakungo kunu prick wngkha, tar kata kajak kha ba jephano sublajak kha but saimanya. Hwnkhe omtwi wngwi no onek somoyo diabetic foot hai complication wngo ta, mane kwsa wngwi kwsa saimanya bagwi teibo kwsa hamya wngwi yakung rok onek somoyo ulo raima khibo omtwi hai ta. Hwnkhe mo kaisa onek complication mane diabetic neuropathy bo onek patient rok jalangjago, yakung jin jini aram nangya, tongthokya, bormaya, yakung roima hai ma tongo, yakung rok rubaio, hwnkhe amtwi hai complication wngo ta. Hwnkhe mo bo kaisa mane one of the tamo sanai important complication, microvascular complication of diabetes. Hwnkhe o je nerve complication no bahai khe diagnose khaina hwnkha hwnkhe nerve ni study khaimano, nerve conduction studies rok khaimano. Hwnkhe tabuk je tinta complication tongmani, diabetic retinopathy, diabetic nephropathy, diabetic neuropathy. Mane diabetes ni bagwi mokol nosto wngkha, retinopathy, diabetes ni bagwi kidney nosto wngkha, nephropathy, diabetes ni bagwi nerve nosto wngkha, neuropathy. Hwnkhe omo tinta belai kheno mane diabetes ni complication, microvascular complication ta. Hwnkhe omorokno chwng early detect khaina bagwi chwng oboino diabetes patient jodi ekbar diagnosis wngo hwnkha hwnkhe bono kaisa mokolni test, jeta fundus examination othoba retinography, tarpore kidney ni test, KFT, tai 24 hour urine protein examination porikha, tei plus nerve ni bagwi nerve conduction studies rok khainani belai kheno important ta. Hwnkhe norok bo jodi sugar tongo hwnkha hwnkhe ba norok no kebo sugar ni patient tongo hwnkha hwnkhe borokno advice rwdi, video no share khaidi, je jate borok o tinta complication wngwi wngkha wngya naina bagwi borokni appropriate test rok khaijak thu doctor bai naijagwi hwnwi. Hwnkhe tini bagwi aswkno, amtwi hai kheno interesting and helpful medical videos no naina bagwi, chini Kokborok kok bai sina bagwi, bujina bagwi ani channel Energetic Tiprasa no subscribe khlai rwdi. Till then, stay fit, stay healthy. Chwng teisa haino hai malai phinai kwtal kaisa interesting topic twi. Hwnkhe tini bagwi aswkno, hambai.